Riri ruhonge rwa borithi rwa DCI rurathie na mbere na guthuthuria aria manyitire itemi kubanga na kurugamirira kibesha mirurungano ya mbeu njithi iria yacungirire hathara ya mamilioni ma mbeca. Riu munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua niokiriire uthuthuria rurathie na mbere akiuga borithi marahuthika kunyamaria atongoria aria maramunyita mbaru. Akiaria ari kanitha-ini wa St Patrick mwena wa Kayole guku Nairobi, Rigathi augite ni kiha kuona ruhonge rwa borithi rukihuthika kurua bara cia giuteti, undu uria ni mugaru na murugamo wa thirikari ya Kenya Kwanza. Niongereire kuga ruhonge rwa borithi rwagiriirwo ni gwikirira kugacirithia ugiteri wa muingi na indo ciao, undu umwe na kuhitana na imaramari handu ha kunyamaria atongoria. Sio kuwapigia kifua, kuwatisha, kuwakemea, kuwafanya waonekane hao ni wadogo, kufanya hao waonekane kama hakuna kitu wanajua. Let us be humble. And Bishop, your sermon was spot on. It has really touched me. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Okaidinio kau Rigathi ni atianirie ati kuri na mufango wa kumweheria kuma gituro-ini giake kurumirira kwamurwo kwa maministana kuma kiama-ini kia ODM. Riu akiuga thirikari ni ihandite wega na o mundu ari na wira wake. Miario ya Gachagua ni nyititwo mbaru ni atongoria aria mauma hamwe nake magikumithia kwagagio kwa bunge Benjamin Gathiro wa Embakasi Central na murunawe wa Embakasi North James Gakuya. Aki mbele ya Mwenyezi Mungu tukasimama na wewe man to man mpaka ukafanywa rais wa Kenya. Ukaapa na ukasema I will never oppress anybody, not Major Don, not General Gakuya, not Rigathi Gachagua, not Ketu Waruguru, not Wamaua, not nobody. Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukua victimized because of the association with the deputy president. Siti mini sahi tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha. Ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile. Bas ongea. You cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo, lazima tuambie watu ukweli.